Dhâddhi bi-lebbi Ramadan, ajunan mon è lowar Ramadan nèka bâk malarat sholat malem. Mon Ramadan kan pastè jâgâ sahur, ghi. Torè, ghuna'aghi nèka untuk tahajjud sampèyan, ghuna'aghi. Sampèyan mon mangkèn nèka mungkin mangkèn jâgâ malem, palèng jâgâ aghemmi. Iyâ, sakejjhâ' tèdung polè. Iyâ, kal ngakalè malaèkat. Malaèkat karè ngala' buku, pas kèng tèdung, marè ca'na malaèkat peppa'an takaè. Dhâddhi, Ramadan itu momentum. Ramadan nèka, kaulâ mon ajunan mangkèn nèka sè jâgâ'â malem rèpot, sè jâgâ'â malem malarat. Tapè mon untuk Ramadan, karena pastè asaor, pastè jâgâ malem, ta' ènggi? Usaha'aghi, usaha'aghi. Kaulâ bân ajunan ketika jâgâ dhâggi' asaor, torè audhu, torè bhâjâng, sakalipun coma duwâ' raka'at. Anèka ta' abâli polè, kaulâ bân ajunan belum tentu dâpa' ka Ramadan sè bhâkal dâteng, ghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè ampon molang ghi' bhuru, Kiai Agus Ervan Hasani. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Secara istimewa Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abdullah Bil Faqih. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Khalil, ajunan Kiai Haji Naufal, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Ummul Barahin, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi, nyo'on sapora dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku Desa Tongas Wetan beserta aparatur dhisa sè laèn, baik di tingkat apel otabâ carèk sè hadir, atau mungkin tadâ' hadir sakalè. Juga tidak lupa Kepala Desa Tongas Kulon. Iyâ kan, marè ghi' ghuru. Kepala Desa Tongas Kulon yaitu Bapak Solihin. Yang tadi beliau ngambak saya, tapi telimbas. Alhamdulillah, dhân kaulâ teppa' ka jhâlân cor. Cor-ancor. Sahibul Manzil wa Sahibud Dakwah Kiai Abdurrahman, pemangku Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum. Beserta jajaran majelis keluarga, dewan muallim, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan ta' karo apolong è Curah Pondok, mandhâr apolonga sampè' ka akhèrat. Sè hadir sadhâjâ mandhâr maso' sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ. Padâ. Nyengko terro potthona ghulâ bi'. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan mandhâr èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Nabi Muhammad, sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sehingga mon la ta' nyeddhing ka naraka nèka, pastè salamet, pastè ontong. Mangkana è Al-Qur'an, orèng sè ontong nèka bhâsana èjhâuwaghi dâri naraka. Bânnè abahas maso' sowarghâna ghâllu, tapè sèra sè èpajhâu dâri naraka. Mon la jhâu dâri naraka, pastè maso'. Apa napa sabâb? Karna akhèrat nèka tempat coma dua. "Wa mad-daru illa jannatul limanittaqa, wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman." Akhèrat nèka tempat coma dua, mon bânnè sowarghâ, mon bânnè naraka, sehingga siapakah orang beruntung? Allah adhâbu, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul." Nah, kor la apal mangkè ghuru dâ' Pak. "Faman zuhziha 'anin nar," pasèra orèng tongas wètan, tongas kulon sè èpajhâu dâri naraka. Mon la jhâu dâri naraka, "wa udkhilal jannah," tanto maso', "faqad faz," maka ka'dinto orèng sè padâ ontong. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Insyaallah ontong kabbhi nèka, amin. Ghellâ' sareng Kè Irfan ampon èdhâbuwaghi, kaulâ bân ajunan bhâkal maso'a ka pasa'an nèka, ngghi. Insyaallah orèng sè maso' ka pasa'an nèka ontong kabbhi, amin. Ca'èpon ghellâ' ghânjhârân èkel-tèkel, meskipun dhusana èkel-tèkel kèya. Kan sanèka ghellâ' ca'èpon, ngghi. Mandhâr kaulâ ajunan maso' ka pasa'an nèka mandhâr bisa alako bhâghus. È Madhurâ, Bu, bâdâ sèttong penceramah asmana Ibu Nyai Hajah Mufarrohah. Nyai Mufarrohah nèka lambâ' biyasa ka onjhângan Probolinggo biyasa, onjhângan ka daerah Jember, daerah nèka biyasa binè'. Karena beliau songkan, akhirnya beliau membatasi undangan. Nyai Mufarrohah nèka mon pasa'an saarè samalem nèka hatam Qur'an sakalèyan. Saarè samalem hatam Qur'an sakalè. Dhâddhi, mon pasa'an nèka 30 arè, berarti salama pasa'an hatam 30 kalè. Kebetulan dâlemma Nyai Mufarrohah nèka semma' bân masjid. Dhâddhi, mon la pasa'an pagi nèka maso' ka masjid, ngajhi sampè' lem-malem. Pokol 5 lem-malem, beliau ampon ollè saghâmi' juz. Manabi Curah Pondok nè mon lem-malem kan tello juz. Juz apel, Jus anggur, jus apukat. Imam Farwa nèka kol 5 ampon sè ghâbây jus pon. Istirahat maghrib, nunggu isya, ba'da isya ka'dinto, marèna nèka dhâggi' pas tarawih. Marè tarawih ngajhi polè 5 jus. Dhâddhi saarè samalem nèka hatam 30 jus. Ghulâ madâpa' sanèka mè' pola sampèyan terro ngoddhiyâ, ghulâ ghi' lo' bisa. Mè' pola sampèyan, Pak, nèddhâng, ghulâ mè' maso' ghânjhârân ghârâ-ghârâ madâpa' nèka, meskipun dhân ghulâ ta' bisa ngalako dhibi', mandhâr padâ bisa ngajhi, ghi. Lah, setidak-tidaknya, mon ta' bisa hatam, bân arè sajus, mè' pola sabulân hatam sakalèyan. Amin, koyu. Apa sè èdhântè'? Cengngeng. Èko. Mandhâr bisa hatam sakalèyan, lè, amin. Karena sè biyasa pas, anèka lo' hatam sakalèyan. Ollè 17 juz la atellasan. Lanjut taon dâtengnga polè, terro diadâ' polè, ollè 22 juz atellasan, lo' ta' hatam. Saten bhuntenna, ajunan dhâggi' mon lastarè tarawiyan, jhâ' bhubhâr ghâllu, Ka', umpama ta' ngajhi dhibi', saten bhuntenna nyombhâng darusan la ka masjid. Sehingga nèka è masjid nèka hatam Qur'an sakalèyan, ajunan termasuk orèng sè nyombhâng hataman nèka. Dhâddhi maso' kalompok orèng sè ngatammaghi. Terkadang mon è Madhurâ ngajhi nèng Samakra, marèna nèka kopi bân ghedhâng èpaghemmet. Tapè nèka Bhângkalan. Mon è kanto Sara'an. Sè matadâ' kopi bân ghedhâng nèka lo' ngajhi sakalè. Sè ngajhi sapa? Nèka, an sè èro ngajhi nèka. Ah, sè, nèka dâlem, dâlem. Matowana yâ dâ' masjid nèka ghedhâng bân kopi matadâ'. Adâ' bi' na'-kana' ètal-pentallaghi, jhâ' la na'-kana' ta' tao kan gumik. Walladzina kafaru, kafaru wa kadzabu bi abi. È lowar yâ bi' ongghu ghedhâng bân kopi. Nè'-kènè'èng sè ta' lancar jhâ' panegghu' mik ghâllu kang-tokangnga ngajhi. Karna Qur'an nèka bânnè coma urusan èbâca, tapè urusan èpèrengngaghi, ghi. Dhâddhi sè ngèdingngaghi compo' ka sè mon sè ngajhi nèka teppa' kan pernah kèya. Qul Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Wa la yazidudh dhalimina illa khasara. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibih. Wa idza massahush syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala shakilatihi. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Nèka kan sè ngèdingngaghi pernah kèya, kan, ghi? Èng ta' langkong. Operator, nyo'on ihu, nyo'on patadâ'ân. Operator, ihu patadâ'. Ihu, ngebas. Cek. Nah, saè, ngebas korangè sakonè'. Cek. Terros sakalangkong, terro maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ta' langkong, darusan pasa'an nèka makè ngajhi pa' lebur dâ' remma. Makè la pa' semangat dâ' remma, berri' bâtes. Jam 11.30 sudah harus mati. Mon parlo kol 11 nèka jhâ' lem-malem. Apa-napa? Karena masyarakat nèka dhâggi' kol 3 jâgâ'â polè. Jhâ' lem-malem, orèng tèdung nèka cem-macem. Bâdâ rèng tèdung nèka ngèdhing monyè sek-kresek ta' lu ngèdhâ, bâdâ. Iyâ bâdâ rèng tèdung nèka makè tèdung è bâbâna jidhur ètebbhu ta' ngèdhing, bâdâ. Ta' tako' teppa' ka sè terganggu pas lo' bisa ngèdhâ. Lah, aganggu rèng tèdung nèka, meskipun kalabân ngajhi nèka hokomma haram, ghi. Tasywisyun naim bi dzikrin au qiraah. Aganggu ka orèng tèdung, meskipun sè aganggu nèka ngajhi Qur'an, meskipun sè aganggu nèka dzikir, haram hokomma. Bânnè ngajhina sè haram. Bânnè dzikir sè haram, tasywisy agangguna nèka la haram. Dhâddhi ta' langkong, mon la pokol 11.30 WIB atau jam 12 istiwa, pokol 12 istiwa, mon pagghun ngajhi èntarè. Ambu, Na', ambu, nèser orèng sè tèdungnga tako' ta' ngèdhâ. Arapa, Ka'? Kol 12. Arapa kol 12, Ka'? Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Berarti ghujâ sampèyan mon kol 12. Ghu ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum. Dhâddhi mon la kol 12 malem makè ngajhi pa' lebura dâ' remma, mik attas patè'è, mik bâbâ patè'è. Sapa ngoca' odi' iyâ? La haula wala quwwata illa billah. Lha, maksodda mik bâbâ nèka lho, sè monyè nèka lho, nèka. Apa sè èpèkkèr kakè, yu? Ih, sebel deh. Napa? Sapa mènta India? Rèken ghulâ ta' apotongan ustad sakalè dâ' iyâ. Apa kèng ko' polana ghântheng nyangghu artis? Yâ enjâ', mon acara imtihan, makè nyanyi jhâ' pas mènta India. Lebbi è dâlem bâdâ Habib, dâlem bâdâ Kiai, pas ghulâ soro nyanyi India. Acarana acara madrasah kan ta' cocok, ghi. Mon acara imtihan nèka makè nyanyi, nyanyi sè mengandung nasehat. Makè nyanyi mon mengandung nasehat nèka lè ghânjhârân, ta' apa-apa. Jhâ' sampè' dhika loppa. Ah, nèka. Dâ' rèng towa binè'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa, hantom Java Honggi. Adâ' nganto'. Dâ' ponakan Salman Khan nyo-nyonyo dinna' deh. Hah? Korang? Korang ngonjhâng dhibi'. Lagi ngampong ka pengajian ka Miftahul Ulum, bah, korang-korang. Sè nyoro jiyâ ta' nyombang. Hai, hui, hai, hui, kakè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan bisa alaksana'aghi kalabân saè, ghi. Kèng sè palèng awwal torè padâ adu'a, mandhâr nyapo'a ka pasa'an. Dhâr nyapo'a pasa'. Lagi karè ngabâlâ pasa'an, ngajhi pasa'an, ternyata matè lagghu. Mandhâr nyapo'a, mangkana rè'-bâri'eng molaè ghi' Rejjeb kaulâ bân ajunan du'a. Allahumma barik lana wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajaba. Ya Allah, pabaroka'aghi è bulân Rejjeb, amin. Wa Sya'bana, pabaroka'aghi è bulân Rebbâ, amin. Nah, sè nomer tello', wa ballighna Ramadan. Padâpa'aghi sadhâjâ nèka bulân Ramadan, amin. Allahumma kama ballaghthana Sya'bana faballighna Ramadan. Ya Allah, akadhiyâ sè hadir nèka èpanyapo' ka bulân Rebbâ, padâpa'aghi ka bulân Pasa, amin. Sè hadir dhâr nyapo'a pasa'an kabbhi, amin. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa è bulân Ramadan. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' atarawi è bulân Pasa. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Ah, marèna bhâjâng tellas, matè kok. Sapa nyabit matè, jâ? Marèna, oh, jâ padâ iyâ rèng dinna' rè. Marèna bhâjâng, oh, pempentong sakalè kok ta' bettah. Marèna bhâjâng tellas mandhâr pagghun lanjhâng omor, yu. Matè. Iyâ, mon matè odi' polè. Mon patah odi' polè. Mon odi' polè. Alangkong terraghi kadâ' ka bengkona rèng kana. Tako' aghemmè dinna' rè. Ro aghemmè lo, Pak, tako' rembi. Ayo, polè kadâ', ayo. Arapa lè' lakè' tabu' la. Wani kènè rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, otama'aghi ongghu, lebbi-lebbi sanèka hadirin, ta' langkong san-mèsan oènga'aghi. Aslina ghellâ' sè èpadâpa' sareng Kè Irfan ampon cokop luas, kaulâ kèng nerrossaghi sakonè'. Dhâddhi, bi-lebbi Ramadan, ajunan mon è lowar Ramadan nèka bâk malarat solat malem. Mon Ramadan kan pastè jâgâ sahur, ghi. Torè, ghuna'aghi nèka untuk tahajjud sampèyan, ghuna'aghi. Sampèyan mon mangkèn nèka mungkin mangkèn jâgâ malem, palèng jâgâ aghemmè. Iyâ, sakejjhâ' tèdung polè. Iyâ, kal-ngakalè malaèkat. Malaèkat karè ngala' buku, pas kèng tèdung marè, ca'na malaèkat peppa'an takaè. Dhâddhi, Ramadan itu momentum. Ramadan nèka, kaulâ mon ajunan mangkèn nèka sè jâgâ'â malem rèpot, sè jâgâ'â malem malarat. Tapè mon untuk Ramadan, karena pastè asaor, pastè jâgâ malem, ta' ènggi? Usaha'aghi, usaha'aghi. Kaulâ bân ajunan ketika jâgâ dhâggi' asaor, torè audhu, torè bhâjâng, sakalipun coma duwâ' raka'at. Anèka ta' abâli polè, kaulâ bân ajunan belum tentu dâpa' ka Ramadan sè bhâkal dâteng, ghi. Mangkana ca'èpon ulama, "Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu, la yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu." Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu ya hu, qala ya abdi ana Allah. Kullama nadaitu ya Rabb, ja'anil aunu minallah. Ya ibadallahi jiddu, he, kabulâna Allah, torè usaha, jhâ-ngajhâ. Rubba da'in la yuraddu, bânnya' du'a nèka bi' Allah, ta' kèra ètola'. La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Ta' sadhâjâ orèng bisa jâgâ malem, kecuali orèng-orèng sè bisa usaha bân jhâ-ngajhâ ongghu untuk jâgâ. Mandhâr bisa atahajjud. Mandhâr bisa atahajjud. Tahajjud nèka è bulân laèn mungkin sampèyan bisa adhâbu malarat. Kèng mon è Ramadan hadirin ta' atahajjud, berarti kèng lakar kaulâ bân ajunan nèka dâ' remma, yâ. Yèn jhâ' la caoca'an jâgâ ngakan binar sè lakè' aroko' pas bisa ta'. Anapa sè audhu, duwâ' raka'at saos. Sabulân saos, polè kèng ta' bisa sataon nèka pas anto' nèka jâgâ kèra-kèra. Bisa kèra-kèra ghi. Dan kaulâ madhâpa. Ca'èpon ulama, Bapak Ibu hadirin. Tandhâna orèng binè' solèha, tandhâna orèng lakè' soleh nèka coma sèttong. Ponapa tandhâna? Tandhâna orèng binè' solèha, tandhâna orèng lakè' soleh nèka, nèka coma sèttong ca'èpon ulama, sè palèng ghâmpang. Ponapa? Ahli jâgâ tengnga malem. Meskipun tadi yang dimaksud dengan qiyamul lail, ca'èpon Kè Irfan itu tarawih. Tapè meskipun la atarawih sampèyan, jhâ' sampè' ta' tahajjud, ngghi. Ngghi. Mala salangkong saè mungkin sampèyan dhâggi' lakar tahajjud, witir sabâ' marèn tahajjud saè. Kèng mon sampèyan dhâggi' ta' èpangghi jhâ' sampèyan nèka witir, tinggal marè tarawih langsung witir noro' imam, dhâggi'ân tahajjud ta' ponapa, makè marè witir pon tahajjud marèn ta' ponapa. Karena kan secara aturan sè palèng saè kan witir nèka di dhâggi' sala satengnga bhâjâng malem. Tapè sampèyan dhâggi' mon, Pak, ta' witir ketika tarawih, ya tako' bâjjut tahajjud taghemmet, witir bhârâng adâ' sakalè. Dhâddhi, ca'èpon ulama, okoran orèng binè' solihah nèka sèttong. Pasèra orèng binè' sè bisa atahajjud, sè bisa ajâgâ solat tahajjud, nèka tandhâ orèng binè' solihah. Pasèra orèng lakè' soleh nèka, sèttong okoranna ca'èpon ulama. Pasèra orèng lakè' sè bisa ajâgâ solat tahajjud, bisa atahajjud meskipun ta' bân malem, tapè bisa ajâgâ tahajjud mungkin samènggu sakalèyan, mungkin sabulân du kalè. Sè bisa ajâgâ tahajjud, ka'dinto tandhâ orèng lakè' soleh. Dhâddhi, sampèyan nèka mangkèn ta' osa atanya, "Engko' rè solihah apa enjâ'?" Sè lakè' ta' osa atanya, "Engko' rè soleh apa enjâ'?" Ajunan sè onèng jawabanna. Mon ajunan atahajjud, berarti ajunan nèka termasuk kelompok orèng soleh. Mon ajunan atahajjud, berarti ajunan nèka termasuk orèng binè' solihah. Ma' cengngeng, yu. Aduh, mèlo abhâjâng sakalè. Ghân Ramadan nèka mandhâr bisa'aghi. Termasuk sè nèngghu mik rè padâ ta' toman tahajjudan kèya. Mandhâr padâ bisa, ngghi. Amin. Allahumma. Padâ ènthèng makè sè nèngghu mik rè. Mandhâr pasa'an dhung-kadhung jâgâ malem asaor ghulâ bân ajunan pas bisa tahajjud. Amin. Lah, mon la sampèyan solihah, Bu, mon la sampèyan solihah, terrossaghi ghi. Terrossaghi ghi. Mon sampèyan nèka la solihah, maka tongas nèka bhâkal bhâghus. Amin, Bu. Cengngeng. Apa cengngeng-cengngeng rèya dhâggi' jatuh cinta, kan? Sè kemma sama nyuwek-wuwek ghi' bulu. Torè. Kadhâ' bâ'na dhâbuna Kanjeng Nabi bi' kaulâ, bahwa mon sampèyan nèka la solihah, okoranna sampèyan tahajjud. Anapa ca'èpon ulama mè' tahajjud okoran solihah nèka? Karena solat sonnat sè palèng malarat nèka tahajjud, Ka'. Sè palèng malarat. Mon sonnat tahajjud saos ampon èjâgâ, pastè solat sonnat sè lebbi ghâmpang nèka jhughân èjâgâ'ân. Mon la kalakowan sonnat nèka èjâgâ sè laèn, tanto akhlakka nèka bhâghus. Nèka ca'èpon ulama. Mangkana okoranna tahajjud nèka, lho. Mon la sampèyan ahli tahajjud, berarti sampèyan orèng binè' solihah. Mon la sampèyan solihah, tongas Probolinggo nèka bhâkal bhâghus kabbhi. Amin. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Satengnga jam, la." Sapa sè ambu? Mè' payu njuk rasa, kok. Ayo, ghulâ mangkè compo' mon ta' tèghâ ro-toron, ta' toron, yu. Pangajiân. Pangajiân. Torè, perhatikan. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Al-mar'atu imadul bilad. Fa idza saluhat, saluha sa'iru biladi kulli. Wa idza fasadat, fasada sa'iru biladi kulli." Rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ. Tongas Probolinggo, jhughân Bhângkalan, Jhâbâ Tèmor, bahkan Indonesia, nèka pang-pangnga bânnè polisi, nèka pang-pangnga bânnè pak tinggi, nèka pang-pangnga bânnè ustad, pang-pangnga nèka orèng. Dâ' emma pang-pang rè. Nah, ta' laju kemmè ro jhâ' dâ'-ngadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon orèng binè' nèka saè, maka Mon rèng binè' nèka saè, tongas nèka bhâkal saè. Amin. Anapa ma' rèng binè' okorna? Kenapa wanita? Kenapa kok bukan laki-laki? Kenapa wanita yang menjadi ukuran? Inilah pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pariwara. Sèttong, anapa mè' orèng binè'? Karena hadirin, manossa nèka sadhâjâ terlahir dâri orèng, toman bâdâ orèng lakè' rembi? Sè ngandung orèng binè'. Tang kanca karo tao mangandung, ya. Teppa' è, Kong. Sapa dhâbu teppa', jâ? Mon lopot ta' ngandung, Bi. Sè ngandung nèka orèng binè', setiap manusia terlahir dari seorang ibu. Lah ghellâ' dhâbuna Ki Irfan, bahwa ana' nèka jâng-bâjângnga rèng towa, ca'èpon ghellâ' ghi. Artèna, ana' sè saè nèka napa ca'na embu' sè saè? Anak yang baik itu hanya terlahir dari seorang ibu yang baik. Mangkana ca'èpon ulama, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon rèng towa nèka la beccè', ana'na pastè beccè'. Ca'èpon rèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari. Ca'èpon rèng Tongas, mon bâdâ lèncak pastè bâdâ brumana. Ca'na rèng Bhângkalan, mon olar kabher ta' kèra abudhu' bârâso. Artèna, ana' sè bhâghus nèka coma lahir dâri orèng binè' sè bhâghus, hadirin. Nèka secara fitrah sanèka. Napa ca'na embu', mangkana mon sampèyan bhâghus, bhâghus kabbhi. Apa napa? Ana' nèka noron ka rèng seppo binè', bânnè noron ka rèng seppo lakè'. Noron ka sampèyan, mangkana Qur'an carèta'aghi, "Ya bunayyarkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim." Bagaimana seorang nabi dan rasul? Nabi lo nèka bânnè coma nabbhi, rasul, hadirin. Kèng ana'na bisa kafir sè nyama Kan'an. Mon ngangghuy hokom akal, Kan'an rèya pottrana nabbhi, pala lo' dhâddhiyâ nabbhi, dhâddhi kèyaè lèka. Kodhuna Kan'an dhâddhi ustad lèka. Kafir, ma' kafir Kan'an nèka. Padahal bapa'na nabbhi bân rasul. Embu' ta' iman, embu' kafir. Embu' ta' iman, ca'èpon ulama. Ana'na noro' kafir sakalè, nèka ka embu' sè ta' iman nèka, hadirin. Jelas? Jelas? Padahal lakèna nabbhi, lakèna rasul, sè binè' ta' beccè', ana'na kafir. Sapora, rèng Tongas rè. Lakèna bânnè kèyaè. Lakèna bânnè ustad. Lakèna bânnè pènter, pas sè binè' ta' abhâjâng. Mon ta' dhâddhi absa'am ana'na. Abhâjâng cem-macem ongguwân. Jelas, jelas. Embiyan okorna, Bu, embiyan okorna. Ana' nèka noron ka embu', bânnè noron ka bapa'. Kenapa anak itu kok nurun ke ibu? Ma' noron ka embu'? Napa bahasa Indonesiana? Ya nurun jâ. Arapa ana' nèka mè' noron ka embu'? Karena secara ikatan biologis, sè palèng bânnya' asambhung nèka bân embu'. Coba perhatikan. Embu' ngandung 9 bulân. Ketika kandungan 4 bulân bhâji' nèka odi', bhender? Kan odi' ghi. Sampèyan mon kandungan 4 bulân kan ngoca', "Eh, aghuli' è kanan. Eh, aghuli' è kajâ. Eh, aghuli' è bâbâ." Ana', ah. 5 bulân ana' adhâ'âr dârâna rèng seppo binè'. Dâri 4 bulân sampè' 9 bulân nèka 5 bulân. Mè' odi' ana' nèka adhâ'âr dârâna rèng seppo binè' lèbât tontonan, lèbât bujâ. Lahir, bânnè pas marè, ASI, air susu ibu selama 2 tahun. Mangkana noron ka embu'. Terus, al-ummu madrasatul ula, marè nèka pendidikan pertama itu bukan madrasah, ibu. Mangkana mon embu' nèka bhâghus, ana' noro' bhâghus. Jelas? Karena embu' sè ngajhâri, "Ayo, kalau mau makan baca apa?" Mon embu' solehah ya ajhâri ana'. Ana' maca, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Ana' ngèbâri pèssè bi' orèng, embu' ngoca', "Kalau dikasih uang bilang apa?" "Makasih." Bahkan sanèka ghi. Kalau di lewat depan orang bilang apa? "Permisi." Ana' ngènom ngangghuy tanang kajâr. "Eh, tangan jelek, gak boleh. Tangan bagus mana?" "Tangan bagus." "Pakai tangan bagus." Sèra sè ngajhâri nèka? Embu'. Bânnè pa-apa. Anapa mè' embu'? Polana embu' nèka sabbhâr, mangkana pendidikan pertamana pastè embu'. Embu' nèka telaten. Mon èbâghi ka tang kanca kè'-lakè'an ollè 2 arè, matè ana'. Ta' kèra ta' èrocet. Bu, mon embu' kan sabbhâr. Ana' ajhâlân bân embu'. Apa jâ, Bu? Kobhurân. Apa kobhurân jâ, Bu? Kobhurân jâ kennengnganna rèng matè, na'. Mè' matè, Bu? Yâ dâ' nyabâna, Cong. Dâmma nyabâna, Bu? Adâ' èkala' bi' Allah. Sapa Allah jâ? Allah jâ Pangèran. Bâdâ dimma Allah? Yâ Allah jâ adâ' kennengnganna, jâ' kennengngan jâ makhluk, Allah jâ Khalik. Khalik Misnari rowa, Bu. Mon bi' embu' pagghun, telaten sabbhâr ètoghuwi. Apa mon ka tang kanca kè'-lakè'an, Bu? Apa coba? Kobhurân, Cong. Apa kobhurân? Yâ, kennengnganna rèng matè kan kobhurân, Cong. Mè' matè, Pak? Yâ, nyabâna tadâ', Cong. Sapa sè ngala' nyabâna, Pak? Ambu-ambu, Cong. Jhâ' ngallè kambung, ngallè. Mon bi' tang kanca ta' kèra, empa mes-mes ta' kèra. Makana, pendidikan pertama itu ibu, arapa sabbhâr. Makana mon ro' pangajiân, tèngghu pangajiân. Sè lakè' nang-kennang, mon sè binè' bi' lebbiyân dâri ana' kènè', ta' bu sakalè. Bhender, bhender. Mon lakè' nang-kennang, dâ' kok. Sabbhâr, ghi. Mangkana, ana' nèka, perhatikan. Ana' nèka bi' Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri wal abu ahaqqu bit tha'ah." Ana' nèka mon nèserra èpakon nèserran ka embu', mon bellasa bellasan ka embu', mon bhâghussa bhâghussan ka embu', mon hormata hormatan ka embu', kèng mon atoro'a atoro'an ka bapa'. Mon embu' jhâ' ro'-toro' ghâllu, polana embu' ngangghuy parasaan. Mon mondhuk, èman, polana ta' èkapolong ngakan. Mon ca'na bapa' mangkat, angkat, apa ca'na eppa', arapa? Bapa' ngangghuy akal, mon embu' ngangghuy parasaan. Mangkana rèng binè' nèka ta' ollè nellak, ta' èberri' hak tellak rèng binè' nèka. Arapa mè' ta' èberri' hak tellak? Polana rèng binè' sè èangghuy parasaan. Mon rèng lakè' akal, mangkana ollè nellak. Rèng lakè' nèka èpèkkèr ghâllu, mon ètellak bhâghus apa enjâ', nyaman enjâ', akibat dhâremma èpèkkèr ghâllu. Mon rèng binè' èberri' hak tellak, salagghu ètellak pa' kalè biar. Ta' èberri' hak tellak, mènta tellak ketthok, tellak. Terros kadhung ollè ghighir, pas enga' HP rosak. Onèng HP rosak, ya. HP rè mon kadhung rosak, èpadhi' èlo' matè. Èpakènè'an sajân nyarèng. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' bisa lakè', "Jhâ' jâgâ jâ, Lè', ta' nyaman rèng mabârâ'." Èpakènè'an ngegas. Jadi, ta' ngadâ', Lè'. Arè, masih hahaha, arè. Dhâddhi ana' nèka, mon nèser-nèseran ka embu', bellas-bellasan ka embu', karna embu' nèka su'ubatil hamli wa su'ubatil wiladah wa su'ubatir radha'ah. Embu' nèka ngalamè tello' mosaqqah, tello' paya, tello' malarat. Sè bapa' nèka ta' ngalamè. Sèttong, ngandung. Duwâ', rembi. Tello', nyosowè. Nèka embu' kabbhi nèka. Èngghi. Embu' kabbhi. Mangkana sampè' lambâ' bâdâ lagu, "Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga dibanding kau mengandung, ngandung polè, rembi' polè, ngandung polè, ta' rè-marè sampè' matè ibu." Èngghi, kan? Ta' embu' sakalè, marè ngandung, rembi', marembi' nyosowè. Marè nyosowè, ngandung polè. Marè narembi' polè. Marembi', nyosowè polè. Marè nyosowè, nyosowè polè. Marèna, kan nyosowè polè. È ana'ang. Marè nyosowè, nyosowè polè. Pas marè jâghi, nyosowè polè. Kan nyosowè polè. Hah? Kèpa'. Lakèna sapa ngoca' kèpa', jâ? Ako sapa andi' lakè rèya? Hah? Adâ' sè andi'? Mon tadâ' sè andi', bâdâ èssaghi bâ' ka Bhângkalan. Èghâbâyâ polisi tèdung biko. lakèna Sopi. Kèpa', kèpa'. Sè makèpa' sapa? Jhâ' nyongngo' jhâm, jhâ' nyongngo' jhâm. Arapa jhâ' nyongngo' dhing dhibi', yâ? Jhâ' ngo'-congngo'an. Ta' congngo' jhâ' engko' terro tao, Bu. Ajhâm. Mangkana jhâ' jhâm èra, dhiyâ. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Mangkana jhâ' la jhâm èro jhâ' congngo' èra, dhiyâ, Bu, ètemmo. Ngabu ya, kok. Pon, dhâddhi, Bu, mon sampèyan solihah, ana' sampèyan bhâkal bhâghus, ghi. Toraè, ghi, toraè, ghi. È kanto nèka mon bâdâ na'-kana' hebat, è kanto nèka mon bâdâ na'-kana' pèlak, è kanto nèka mon bâdâ na'-kana' luar biasa. Coba tèngalè rèng seppo binè' èngghu ta' andi' amalan istiqomah. Mungkin ahli tahajjud, mungkin ahli ngajhi Qur'an, mungkin ahli sodaqoh, mungkin ahli dzikir, mungkin lebur ka orèng alim. Tèngghu bi' sampèyan. Ta' kèra lopot nèka. Al-Imam Malik. Dalam riwayat diceritakan, ècarètana nèka Imam Malik nèka yatim. Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i. Beliau yatim. Dia diasuh oleh seorang ibu. Bagaimana bisa menjadi ulama besar? Sampè' mangkèn dhâddhi ulama madhab. Sè ghulâ bân ajunan nèka noro'. Mak bisa dhâddhi ulama luar biasa. Dhâddhi ulama yang mendunia. Ca'èpon ulama, salah satu penyebabnya beliau itu punya ibu yang solihah luar biasa, yang takut kepada Allah. Artèna dâ' remma, mon pottrana sampèyan è kanto nèka ta' saè, mon pottrana sampèyan è sakola'an nèka bâdâ sè bâk mellèng, garis miring, meller, dalam kurung, blenger. Jhâ' nyala'aghi sakola'an ghâllu, karna ana' nèka noron ka embu'. Pendidikan pertama nèka embu'. Ghulâ bân ajunan jhâ' coma ngarep ana' dhâddhi na'-kana' bhâghus bân soleh bân solihah. Mon ta' èmolaè dhâri bhâghus rèng towa binè', parcoma. Tor kadhâng bânnya' gagal, ta' kèra bhâghus mon rèng seppo binè' nèka ta' tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Bu? Arra, sossa kabbhi. Ya, jhâ' rè pangajiân, bukan kodhu kabâlâ. Apa hati-hati, hadirin, hati-hati. Makana bi' Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "Uqturu li nutfatikum." He, rèng lakè', sampèyan mon abinèya, pèlè bheddhâna ana', jhâ' kor abinè. Bânnè alarang abinè rèng binè' raddhin, tapè jhâ' coma nyarè sè raddhin mowana, tapè sarè sè marghâ aghâmana. "Fadfar bidzatid din, taribat yadak," neng hadis laèn. Sampèyan mon abinèya pertimbanganna kodhu aghâma, apa-napa? Rèng binè' nèka bânnè coma urusan èkapolong è compo', bânnè coma urusan èkabhâreng, tapè rèng binè' nèka urusan embu'na ana' kaulâ bân ajunan. Mon kadhung sala kaulâ bân ajunan, kerugiannya dalam jangka panjang. Na' poto ta' kèra bhâghus mon rèng binè' nèka ta' tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè pakaro raddhin, Ka', sapora. Lebbi mangkèn nèka zaman skincare bân MS Glow. Mangkèn nèka napa-napa ghâlânon, ghâlânon napa-napa polè orèng. Sampè' èbeddhâ'i raddhin satèya. Sè pentèng bâdâ pèssèna, ngghi. Sè pentèng korang dâ' sè larang nèka, nèka nasè' ghuring bâdhi bingkar mowana glowing ollèna Bang Mekar, ngghi. Akopa' anggotana Bang Mekar, jâ. 3 juta, Ka', beddhâ' mangkèn, bâdâ krim pagi, krim siang, krim malam. Mon teppa'na sè 3 juta nèka, ya Allah, lakèna kaos sè adâ' bâdâ bâcana istri glowing, suami kering, ya, Ka'. Kèng mon teppa'na sè 3 juta nèka bânnè karo potè, ngadirep. Bânnè karo tèra', lècèn, lala' nèka nglosot ka bâbâ. Lècèn. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi. Polana lècèn, tako' pan ghulâ nyèyom tabâlâccar. Bânnè ta' ollè abinè rèng binè' raddhin, ya, torè kor sè raddhin kodhu bhâghus akhlakka, kor sè raddhin kodhu andi' èlmo aghâma, kor sè raddhin tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' nèka noron ka embu', tèngghu bi' empèyan. Bhâghussa ana' nèka ollè dâri bhâghussa embu', jhubâ'na ana' nèka noron dâri embu'. Mon bapa', bapa' nèka sè noron ka ana' bânnè bhâghus ta' bhâghus. Apa? Mengngè. Mon mengngè noron dâri bapa', jhu. Bâ' tèngghu ètongas, mon bapa', hik, dâi. Tèngghu ana', hok, dâi. Mon bapa'na darah tinggi, tegghu makè ana'na ghu ta' ngettas dârâna. Mon bapa'na kencing manis, tegghu makè ana'na ghu ta' kencing paka'. Kèng mon bhâghus ta' bhâghus ana', embiyan, Bu. Embiyan. Pabhâghus, pabhâghus, oi, pabhâghus. Ana'na pacang sampèyan, hadirin. Mon sampèyan bhâghus, ana' nèka bhâghus. Mon nèng binè' nèka solehah, soleh ana' nèka. Mandhâr sè hadir nèka dhâddhi rèng binè' solehah kabbhi. Bângkana bânnè ta' ollè abinè raddhin, Ka'. Yâ, torè, sè pentèng sè raddhin teppa' ka sè solehah. Jelas? Mon karo kèng raddhin bâriyâ, hadirin, tapè akhlakka ta' bhâghus. Mon karo raddhin bâriyâ tapè ta' abhâjâng, ta' osa abahas ana', mungkin sè lakè' serebbhek bân abinè. Bhender? Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, rèng lakè' abinè raddhin bân rèng binè' alakè ghântheng. Nèka ghu ta' coma onto' èpatao ka tatangghâ ternyata. Apa ta' iyâ, yu? Sampèyan nè lakè ghântheng, angghâ' mon èghibâ jhâlân lakèna ghântheng. Wah, lakèna ghântheng, karo dâ' iyâ, kan? Mon è roma ghu abahas ghântheng, makè ghântheng mon masakè', makè ghântheng mon kasar, makè ghântheng mon cerrè'. Arapa makè bâ'-jhubâ' kor pratèn, perhatian, kandhâna ta' kasar, mènta apa dhuli èberri', ajâgâ ka rèng binè'. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton mon bâdâ pasangan è ro'-lowar bâk ta' patè serasi. Sè binè' raddhin, sè lakè' jhubâ'. Sampèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Arapa makè bâ'-jhubâ'? Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Makè ghântheng mon masakè'. Sala ghântheng soghi. Oh, ka lao' takaè', ka dâjâ takaè'. Sampèyan bân arè status sè mellas tok. Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah. Ghântheng lakèna, kèng ta' lè-molè, sampèyan tepegghâ bâdâ è roma, yu. Arapa makè bâ'-jhubâ'? Jhubâ' lakèna, sala jhubâ' celleng. Makè ta' molè ghân 2 arè, tennang sampèyan ta' kèra-pèkkèra. Bi' tatangghâ tanya'aghi, "Kakè lo' emba lakèna, Lè'?" "Arapa, Yu?" "Ta' tako' abinè polè." "Uh, ka tang lakè jhubâ'na polè paraban, apsa' aburu ka adâ' èko." Arapa makè ghântheng mon adâ' karèna rèng binè'? Makè jhubâ' kor ta' paju. Ayo, bilâ sè ghântheng apa sè jhubâ'? Arapa sossa dhân ghântheng ta' paju binè'. Apa? Engko' sossa dhiyâ, rè. Loh, kan aku tampan. Ih, kamu gituan. Berarti sampèyan lo' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng? Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Aghellâ' dhâbuna Kè Irfan ghânthengan aslina èko. Berarti videona cè' jhubâ' engko'. Sapa nga' Mak Lampir ghellâ'? Pola jhâ' alèbâ-lèbâ Nyi Roro Kidul jâ' mè' aghellâ'. Arapa, Bi? La, ta' kowat, ta' kowat. Ayo, ayo, molè, molè, ta' kowat. Makè sambi aghâjâ', kènga' iyâ, la. Ko' bânnè entara aghâjâ', dâna. Mon ta' aghâjâ', sampèyan ngèddhâ. Kènga'è, dhâddhi sampèyan nèka okoran bhâghussa dhisa nèka rèng binè'. Anapa ma' rèng binè'? Sè partama, polana ana' nèka pastè lahir dhâri orèng binè'. Mon la rèng binè' bhâghus, ana' pastè bhâghus, karna ana' nèka bânnè noron ka bapa', tapè ana' noron ka embu'. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, orèng lakè' èro mèlè mon abinèya. Èpakon mèlè kabbhi, mèlè sampèyan kabbhi orèng lakè', linutfatikum. Èkaandi' bheddhâna ana' sampèyan, mèlè. Anapa? Ana' nèka nantowaghi. Kaulâ ta' osa bahas ana'. Rumah tangga bhâi mon sè lakè' soleh, makè ta' ghântheng, senneng ta' senneng? Sanèka jhughân rèng binè', lo' raddhin, kèng kalem, ta' kasar, ta' alabân, èsoro dhuli mangkat, èajhâk dhuli ghellem. Bâh, ka pasar. Ka pasar. Ta' iyâ, Bu? Makè ghântheng mon soghi kèng cerrè'. Mon abâlâ cè' tanèngè, brubi. Ghântheng kèng kasar, dinah maghi bâ' jhubâ' kor perhatian. Bhender? Arapa maghi rèng binè' maghi ta' raddhin? Raddhin, kèng anya'-nya'. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz tambu sakalè. Nah, sè lakè' karo atanya kontak, obu sè nyambit. Dâmma kontak, lè' polangèng bi' kakè jhâ' ghellâ' bâdâ è mèja. Sè nyambit pas anyabâ. Enga' rèng aqiro'at rowa. Enga' sèra ghellâ', enga' sèra sè qiro'at Kè Yasin sèra. Ustadz Yasin. Enga' Ustadz Yasin, kan mon Ustadz Yasin ghellâ' coma qiro'at ghi' anyabâ ghâllu. Enga' Kè Yasin Asmu ghellâ'. Padâ sampèyan, mon la bânnè ka sè lakè' ghi' dâjâ ghâllu. Sè lakè' karo tanya kontak, dâmma kontak, Lè'. Jhâ' kakè, Ka', jhâ' rèng kontak ètanya'aghi ka orèng binè' mè' pa' ta' mèkkèr kakè, jhâ' tèngghu rapa rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, lako è dâpor jhâ' ta' marè, bânnè kèng ta' ruwet è dâpor, paghi' mèkkèr kontak, tèngghu è dâpor ta' lem cokop, paleppa tadâ' jhuko' bâdâ, bâdâ jhuko' adâ' paleppana, pa' ta' èkèrèna, bâlânjhâ, bâlânjhâ, kon, pèssè, bânnè bânnè, pas lagi kontak, mèkkèr dhibi' aramon sarè kèng ta' mella' bikinna matana. Rèng binè' è dâpor jhâ' bânnè kèng ta' rèpot, Ka', è dâpor jhâ' bâdâ ka tèmor ka lor, mon èbâlânjhâ dâpa' adâ' ka Pasuruan, pas kèng ta' èmèkkèr bi' kakè jiyâ, pas kèng ta' èkèrèna, bâlânjhâ kakè jiyâ rang-korang. Rèng lakè' coma mèkkèr colong ka kota Musa, kèng roko'-roko' Surya, Surya jiyâ 50.000, 50.000 coma kabelli jhuko' bânnè kalau colong makè bânnè kakè jiyâ terus sakalè ka Musa. Cakopa' empèyan sè èkoca' rèya. Oh, teppa' karènga palo' totodus rèng dinna' rèya. Sè èkoca' rè kakè, yu. Cocok kè, ko. Cocok kè. Apa cocok kè, yu? Hah? Mayu. Oh, kok ngompong tegeppok empat, oh, bugil kok sebenarnya. Ayo. Mangkana sènga', Bu. Empèyan padâ, Bu. Dâ' remma, Tad, ghulâ nèka ana' la è lowar kabbhi, Tad. Ghulâ bâlâmbâ' nèka ta' soliha. Ghulâ bânnè rèng binè' soliha. Ana' ghulâ la bâdâ è lowar kabbhi, dâ' remma nèka. Ghi' ta' lambat, Bu. Tarakataghi, nyo'onnaghi ka Allah, pènta ka Allah. Sampèyan mon bisa apasa sonnat, tarakatè ana' kalabân pasa. Sampèyan ta' bisa atarakat kalabân pasa, tarakataghi kalabân ngajhi Qur'an. Sampèyan mon ngajhi Qur'an, rompèyan ka niyat, "Ya Allah, ghulâ sè ngajhi mangkèn èghâbâyâ tarakat ana' poto," dâ' iyâ, Bu. Empèyan ngajhi lo' sempat, sodako. "Ya Allah, dân ghulâ sè sedekah nèka èkaniyata ana' ghulâ mandhâr dhâddhi orèng soleh kalabân sodako." Empèyan teppa' ka sè cerrè', umpama. Mara pèrengngaghi, empèyan cerrè', asadhâka nèka cerrè', dâ' remma narakatè ana', bân arè jhâ' kaloppaè kèrèmè Fatihah ana', Bu. Ghulâ bi' ghuru ghulâ pessen, "Din, ana' kèrèmè Fatihah bân arè. Nyo'onnaghi ka Allah, malè dhâddhi na' poto solehah. Mon ana' duwâ', Fatihahna jhâ' kèrèm sèttong, kèrèm duwâ'." Èpessen bi' ghuru dân ghulâ. Sehingga sampè' mangkèn ghulâ mon ta' kèng cè' sibuk, ana' ghulâ kèrèmè Fatihah. Karna ghulâ ngajhi la ta' bisa ghulâ. Asadhâka ghulâ ya cerrè' kèya padâ bân empèyan. Jhâ' ghellâ' mon padâ cerrè' dilarang cu-ngocu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, mangkana, jâgâ malem, ghulâ masè enga' ghellâ' mon bisa jâgâ malem, pènta ka Allah. Rèng seppo binè' nèka lakar mandhi du'ana ka ana', kèng ca'èpon ulama, rèng seppo binè' nèka sè cè' mandhi mon adu'a jhubâ'. Mangkana hadis nèka, "Kadu'ain Nabi ala ummatihi." Nèka ngangghuy ala. Ca'èpon na'-kana' ngajhi nahwu, ala nèka ma'nana malarat, mudorot, ta' saè. Dhâddhi du'ana Nabbhi ka ommat nèka sè cè' mandhina mon adu'a jhubâ'. Mangkana Nabbhi Nuh ketika mènta banjir, èpatakellem langsung bi' Allah. Padâ bân rèng seppo binè' mon adu'a jhubâ' ka ana', nèka langsung èparèngè. Mangkana tè-ngatè sampèyan adhâbu. Polana mellèng, oh, mosèng jè. Abâdâ karèna ajâm ana' marè. Dhâddhi malèng ongghuwân. Sementara mon ana' adu'aaghi rèng towa, du'ana ana' sè mandhi nèka mon du'a bhâghus. Mangkana hadis, "Aw waladin shalihin yad'u lahu," bânnè alaihi, tapè ngangghuy lahu. Ketika du'ana ana' ka rèng towa ngangghuy lahu, tapè mon du'ana rèng towa ka ana' kadu'ain Nabi ala ummatihi. Mon dhi rèng towa ka ana' ngangghuy ala, mon dhi rèng towa ka ana' ngangghuy lahu. Artèna, rèng towa mandhi ka ana' nèka mon adu'a jhubâ', sementara ana' sè cè' mandhina ka rèng towa mon adu'a bhâghus. Kèng sampèyan mon sampè' adu'a tengnga malem, sampèyan pagghun mandhi adu'a napa saos. Karna tengnga malem nèka napa-napa ollè dhi rèng towa ka ana', makè dhâri orèng laèn mandhi. Mangkana ghellâ', "Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu, la La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Apal? Toman mèreng lagu nèka? Toman mèreng lagu nèka? Lo, toman. Mon lagu sè dhâjâ rowa, "Waktuku kecil aku tak tahu." Ah, dina kor la apal jiyâ bhâi. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, tak taunya. Ah, jiyâ. Kor la apal jiyâ la bagus. Waktuku tolol aku tak tahu. Ah, alhamdulillah apal kabbhi. Oh, senggol-senggol ku kira botol, tak taunya pentol. Oh, teppa' ka lagu papan takaè ongghu, rè. Nèka mangkè lagu mon ros-terrossaghi maso' naraka, yu. Eh, mè' apal? Adâ' maso' naraka kèya, kok. Sapa ngoca' positif gitu, ya? Pon, anapa mè' orèng binè' okoran pang-pangan naghârâ? Mon rèng binè' bhâghus, naghârâ bhâghus. Ana' nèka tergantung, mè' akandhâ'â ana', Bu, mè' akandhâ'â ana'. Lakè. Èterrossaghi lagi. Mè' pas orèng binè' okoran, mè' akandhâ'â ana'. Lakè nèka bhâghus ta' bhâghus apa ca'na binè'. Padahal lakè nèka imam. Kèng makè lakè nèka imam kan tako' ka makmum, rè. Bhâghus rèng lakè apa ca'na bhâghus binè'. Jhubâ'eng lakè, napa ca'na jhubâ'eng rèng, torè kan to ta' parcajâ. Rèng lakè makè bhâghus, lambâ', lebur sodako, lebur ri'-berri'. Kèng kapan abinè, pas binèna cerrè. Mon ta' cerrè-cerrè makè sè lakè. Jhâ' sè lakè pana berri' abis binè. Terros. Terros, bâgi kabbhi, Ka', terros. Mon parlo makè lumarina atèng, ka lapa' ngallè ka jhâlâu, jhâ' nang dinna' kakè. Kor kèng towa aberri' ta' berri' aja. Sabhâligghâ mon rèng binè' solihah, rèng lakè makè ta' patè bhâghus, noro' bhâghus. Bâdâ rèng lakè lo' toman ngèdhing sobbhu, lo' toman abhâjâng, kèng binèna solihah. Sè binè' jâgâ pan kolempa'. Mon rèng binè' solihah makè lakèna noro' soleh marè. Rèng lakè jâ mon èjâgâi bi' tarètanna ta' kèra èdhing-kèdhingngaghi. Mon èjâgâi bi' embung ta' kèra èkarèna jân lekker, kèng mon binèna sè jâgâi. Jâgâ. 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 Mon ta' manjheng, yâ. Lakèna. Bâ' ongghuwân. Mon lakèna sampèyan ta' ngèdhing, jâgâi. Jâgâ, Ka', sè abhâjâng sobbhu. La abhâjâng lè' jâgâ kajâgân. Jâgâ, Ka'. Jâgâ kajâgân, rapa la abhâjâng. Pas koca' bi' sampèyan. La jâ' abhâjâng, Ka'. Kèng sènga' kèdhi', yâ, ko. Mon èteppanè sènga' kèdhi', jâ' makè ta' andi' udu, atakbir dhebbârâ' lakèna kakè. Torè, jâ' bahwa makè imam marèng lakè, pagghun tergantung sè binè', bahwa sè binè' sè nantowaghi. Kaulâ tanya, è kanto mon bâdâ rèng lakè binè' kaolemman, bâdâ acara pa lakè binè' kaolemman, sè lakè ghi' adâ-kadâ bân tuan rumah, sè binè' kalowar ka adâ', dâpa' kalowar sè binè' pas a-WA ka sè lakè, "Molè." Mon ta' buru sè lakè kalowar langsung molè, yâ. Sè lakè ghi' adâ-kadâ bân tuan rumah, sè binè' kalowar ka adâ', pas è-WA, "Molè." Mon ta' alonca' lakèna, yâ. Bâlik satèya, sè lakè sè kalowar ka adâ', sè binè' ghi' bâdâ è dâlem. Polana tè-dântè bi' sè lakè ta' lem kalowar, sè lakè a-WA, "Ko' bâdâ è lowar, Lè'?" Ghu ta' èjâwâb, "Ghi' lo' ngakan." Ta' kèra pas kalowar, yâ Allah, bisa. Pramèla ka'dinto, dân kaulâ messenna dâ' ajunan ibu-ibu, pasolèha sampèyan, ana' sampèyan bhâkal bhâghus. Mon ana' sampèyan la bâdâ è lowar, la bâdâ è sakola, adâ' sampèyan bilâ ta' solèha, parakataghi mon ghi' bâdâ kasempadhân. Du'aaghi mènta ka Allah. Bilâ sampèyan bisa mènta ka Allah dâlem kabâdâ'ân tengnga malem. Du'ana sampèyan tadâ' penghalang. Du'ana sampèyan nèka langsung dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, setiap anak yang sukses, setiap anak yang pintar, itu pasti dimulai dari seorang ibu yang solihah. Mon sampèyan la bhâghus, ana' sampèyan bhâkal bhâghus. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Demikian sekilas info. Hah? Korang. Buk. Bânnè karo Tongas, makè è Bhângkalan bâdâ malem Jum'at sadhâjâ. Kaulâ nèka, hadirin, bârâmpa arè ta' molè keliling dâri Jember, dâri Jember ngallè ka Malang, dâri Malang kanto. Nèka pola ghi' nèttodhi ka roma dâggi' dâpa' sabellum sobbhu, Bu. Mara pèkkèrraghi, lagghu' berangkat polè. Bân arè mangkat ghi' lagghu' molè tengnga malem, pas ta' lè-molè mon la ka Jhâbâ. Mara pèkkèr, mon dâ' iyâ tho' bilâ tang ana' sè andi' alè', Bu. Coba, ha, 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 ha. Can na'-kana' santrè rowa, mon malem Jum'at padâ bân matè orèng kafir 70. Ajiyâ mon sakalèyan, mon du kalè, tos 40. Mon tello kalè, 210. Mon pa' kalè, bânnè karo orèng kafir sè matè mèkè sè lakè' talka, Bu. Coba, ha, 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 ha. Dhâddhi, sè èpadâpa', sanaossa sampèyan ghâjâ' mandhâr bâdâ manfaat lagi. Mandhâr dhâddhiyâ semangat untuk dhâddhi rèng binè' solehah sampèyan. Mon sampèyan bhâghus, pastè bhâghus. Karna ana' bhâkal bhâghus, rèng lakè' noro' bhâghus. Ghâmpangnga, mon la ètongas rèng binè' tako' ka Allah, mon sè binè' notobhi aurat, mon sè binè' notobhi aurat, sè lakè' ta' kèra amaksiat. Amaksiat bân sapa mon maksiat satutu? Kèng mon sampèyan ta' ngangghuy legging, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs sèro. Sapora, tamaso' sè mabhâtal ghânjhârânna pasa'an nèka an-nadhru bis-syahwah. Nèngalè kalabân syahwat nèka mabhâtal ghânjhârânna pasa. Pasana ta' bhâtal kèng ghânjhârânna ghumedda' sakalè. Mangkana ta' langkong pasa'an legging jhâ' angghuy, yu. Sampèyan mon sa'-pasa'an paha leggingan, pan sampèyan lèbât ghânjhârânna tang kanca rè ghemmet ta' kaè' ka leggingnga kakè kabbhi. Jhâ' ghellâ'. Ongghuwân. Demikian. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Ubur-ubur ikan lele, jhâ' bur-lebur mayu molè. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa thullab Miftahul Ulum. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah.